Der Till findt außer, dass der Hubert e silberns Herzerl von seiner Gspusi mit derer Kisten eibergt hat. Und drum vergrabt er aa so e Kisten mit einem Zeig, wo eam an d'Freindschaft mit'm Rolli seiner preißischen Pflegtochter erinnert. D'Leni macht sein Schanigarten jetzt doch net recht viel Größeres wie davor. Und da hat niemens ebbs dagegen. Weil aber die schieche Wand die Leit net gfallt, überzeugt der Karl d'Burgermeisterin, dass er's zur Verschönerung ausschreibt. Danach sagt er ihrer, dass er auf sie steht. Sie und der Sascha möchten eam nachher mit einer andern verkuppeln, aber er gspannt is und drum werd nix draus. Der Philipp bildt eam ein, dass er aus die Gäst mehrer Trinkgeld außerholen kann als wie d'Ur-Uri, weil er ehr recht schön tut. Da hat er sich aber brennt. D'Uschi möcht sein Alten e Beutel von ihrene Haxen schicken. Aber die Schmier, was er sich aufschmiert, fangt das Beißen an und die Haxen werden ganz rot. Drum schickt sie eam e Beutel von zwei Wiener Würsteln, aber er kommt dahinter. Kathi kommt dahinter, dass Tina e Kind vom Pfarrer antreiben möcht. Und das gfallt ihrer gar net. Drum jubelt's ihrer en Lenz unter, dass auf kleine Kinder heiß werd. Aber das hilft aa nix. Der Michi krampfelt vom Gregor e Jacken und ruiniert's unversehens. Aber dabei is das eh eine, wo eigentlich der Gregor davor von eam dachelt hat. Danach möcht er e alte Wanduhr von der Ur-Uri reparieren. Aber statt dem macht er's bloß noch mehrer hin. Sie is eam aber net bös wegen dem.